Bia kɛ mal ɛn walɛ banɛ ŋi̱i̱c kɛ kɛn basic phrase ti̱ti̱ni. Bi rɔɔdu cu kɛpikä, ti kɔn kɛ riet English kä ti kɔn kɛ riet Nuäär. Ti̱ti̱ni cɔalkɛ kɛ doprieni kiɛ cɔalkɛ kɛn ɣöö kɛn kɛ basic phrases. Ɛnɔnɔ. Banɛ jɛ tok gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ca ji̱ jiök ɛn ɣöö nɛnɛ, what is your name? What is your name? Ɛ lotdɛ jɛnɛ. Jiök ni raan ɛn ɣöö di, cɔal ciötdu di. What is your name? Cɔal ciötdu di. What is your name? Cɔal ciötdu di. My name is Gatwec. My name is Gatwec. Cɔal ciötdä Gatwec. Kiɛ ciötdä cɔalɛ Gatwec dee lar nɔnɔ. Ciötdä cɔalɛ Gatwec kiɛ dee lar nɔnɔ cɔal ciötdä Gatwec. Ciötdä cɔalɛ Gatwec. My name is Gatwec. Ciötdä cɔalɛ Gatwec. My name is Nyawec. My name is Nyawec. Ciötdä cɔalɛ Nyawec. I am Nyawec. Ɣän Nyawec. Dee lar nɔ. Mi a ji̱ thiec ɛn ɣöö nɛnɛ, how old are you? How old are you? Jiök ni ji̱n ɣöö ji̱n ti̱i̱ kɛ rundi, ti̱i̱ kɛ rundi. How old are you? Ti̱i̱ kɛ rundi. How old are you? Ti̱i̱ kɛ rundi. I am 25 years old. I am 25 year old. Ta̱a̱ kɛ run ti 25 di̱t kädä. Ta̱a̱ kɛ run ti 25 dee lar nɔnɔ. I am 25 years old. Ta̱a̱ kɛ run ti 25 di̱t kädä. Thiecä dɔ̱diɛn, where do you live? Mi ca ji̱ thiec nɔnɔ, where do you live? Jiök ni ji̱n ɣöö ji̱n cieŋ nikä. Where do you live? Ji̱n cieŋ nikä. Where do you live? Ji̱n cieŋ nikä. Deri loc i̱di, I live in Gambela. Ɣän cieŋä kä Gambela. I live in Juba. Ɣän cieŋä kä Juba. I live in US. Ɣän cieŋä kä US. How many are you? Mi ca ji̱ thiec, how many are you? Jiök ni ji̱ ɣöö di, kɛ yɛn di. Kɛ yɛn di. How many are you? Kɛ yɛn di. We are five. Kɛ kɔn dhieec. We are five. Kɛ kɔn dhieec. How many are you? Kɛ yɛn di. We are five. Kɛ kɔn dhieec. What is your father name? Mi ca ji̱ thiec, what is your father name? Thiec kɛn ji̱ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ guur. Cɔal ciöt guuri di kiɛ cɔal guuri di. Cɔal guuri di kɛnɛ cɔal ciöt guuri di. Thilɛ rɛk ce̱tkɛ mɛn dee ji̱ thiec ni what is your name, dee lar ɣöö ɣän cɔalɛ Gatwec. What is your father name? Cɔal guuri di, jɛn thiecdɛ. My father name is Mister Peter. Dee lar nɔ, gua̱a̱r cɔal ciötdɛ Peter. Kiɛ dee muc kɛ ciötdɛdiɛn. Gua̱a̱r cɔalɛ Gatwec, gua̱a̱r cɔalɛ Gatluak, ɛn ciöt ci guic ɔnɛ. My father name is Mister Peter, gua̱a̱r cɔal ciötdɛ Mister Peter. Dee lar nɔnɔ. Do you have a sofa? Mi ca ji̱ thiec, do you have a sofa? Ti duëlu kɛ sofa ni? Ala sofa gua̱a̱th ɛmɛ kɔm nyuur kä man kɔc kɔc la nyuur kɛ na. Mi ca ji̱ thiec ɛn ɣöö, do you have a sofa? Jiök ni ji̱n ɣöö ti duëlu kɛ sofa ni kiɛ ji̱n ti kɛ sofa ni? Yes, I have a sofa. Yes, I have a sofa. Lot ni ɣöö di, ɣän ta̱a̱ kɛ sofa ni kiɛ ɣän ta̱a̱ kɛ sofa. Yes, I have a sofa. Ɣän ta̱a̱ kɛ sofa ni. Do you have a, we'll get it here. Do you have a television? Do you have a television? Thiec kɛn ji̱ ɛn ɣöö ji̱n ti kɛ television. Mi ti kɛ television deri lar, yes, I have a television. Ɣän ta̱a̱ kɛ television. Yes, I have a television. Ɣän ta̱a̱ kɛ television. Thiec dɔ̱diɛn, do you have a garden? Do you have a garden? Thiec kɛn ji̱ mi ti kɛ kak. Ji̱n ti kɛ kak. Do you have a garden? Ji̱n ti kɛ kak. Deri loc i̱di, no, mi thilɛ jɛ. No, I do not have a garden. Lot ni ɣöö di, ɛ thilɛ a kak. Ɛ kiɛ ɛ thilɛ a kak. Do you have a garden? No, I don't have a garden. No, I don't have a garden. Ɛ thilɛ a kak. Mi ti kɛ kak bi lar, yes, I have a garden. Ɣän ta̱a̱ kɛ garden. Thiec ɛn wäl bädäkdiɛn, are you a tenant? Are you a tenant? Thiec kɛn ji̱ mi ji̱n tenant. Tenant mi lot kɛn jur. Ɛ ji̱n jur, are you a tenant? Ɛ ji̱n jur ramdan ɛ jur ŋuanɛ. Ɛ ji̱n jur, ɛ ji̱n jur. Yes, I am a tenant. Ɛ ɣän jur. Ɛ ɣän jur. Yes, I am a tenant. Are you a tenant? Ɛ ji̱n jur. Yes, I am a tenant. Ɛ ɣän jur. Thiecä dɔ̱diɛn min 20diɛn, 20. Do you like your house? Do you like your house? Thiec kɛn ji̱n ɣöö ji̱n nhɔki duelu. Ji̱ nhɔk duëli. Do you like your house? Ji̱ nhɔk duëlu. Do you like your house? Ji̱ nhɔk duëlu. Yes, I like it. Yes, I like it. Nhɔakä jɛ. Ala it ɛmɛni nyuɔth ni duëlu. Do you like your house? Yes, I like my house. Deri lar nɔnɔ. Ca ku lar ɔ, yes, I like it. Ca house ca jɛ bi lɛ lat, ca jɛ bi lɛ mention. Deri lar ɔ di, yes, I like it. Mi luni ɔ di, nhɔakä jɛ. Nhɔakä duëlä. Ɣän nhɔakä duëlä. Deri lar nɔnɔ. Please follow for more.